Sing the wondrous love of Jesus, sing his mercy and his grace. In the mansions bright and blessed, he'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. While we walk, let us then be true and faithful, trusting, serving. Kashi seihā sāsa. Ithumli thangkachida nganaomi thanmi yangmiching kaji ithumli kasā Akhava Varivarā, namingli kachungkha ningshi. Khikhala chila Varivarā nana ithumli UBC hili Varivarā nana zingkum magada phangā thanrāmihaiwui ningkashi masot ithum nali mida lei kho. Varivarā arui ngashun, Varivarā nawui kharinga tui ithum masotlāk eina masotmi ngarumkida, ili ithum rāzanghaira, nawui kharinga tuila nganārumkhavai da rākazip haira. Varivarā ithum meiphā kachivali, Varivarā nana rāsomida, nana thanmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda Avāvali seihā sāda kapona. Amen. Ishi youth pāshi kala CBS pāshila ishina sāda khaleili, kha nathumla sāngachonmilu. Ishi arui next sāki kajipa hina You Are Holy. Hipa hi ishi masāphokranglakha ishi hunkha tamngarumkhavai sāsa, laa hipa hi. Chieina shanaobing eina mayarnaobing, ishi hithāda sāki kajina yang, ishi mayarnaobingna, "You are holy" da sāki kajina chili shanaobingna, "You are holy" da shurki kaji ko. Chieina ishi music mazanglākshi. One, two, three. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings. Yarui saikorali kachungkha ningshira, arui ithumwui sing separation hi kupkhavai eina hunkha Vareli seihā sāga. Lukhamashan leikashina pemtingkahai kasā Akhava Varivara, nali kachungkha ningshiya. Varivara, nawui sokhami ithum shānkhuilākda lei kaji, Varivara, arui pung atam hitharan ithum, Varivara, ithum shānkhuida lei ko, Varivara. Nana ithum saikorali, Varivara, zingkum 500 thanrāmihailaga, Varivara, chiwui nitra, Varivara, ithumna mayonda leiya. Varivara, chiwui lungli, Varivara, arui atam hitharan, Varivara, ithumna hunkhamangla, Varivara, nawui tui ithumna masotlāk eina, Varivara, masotmingarumhaira ko, Varivara. Nana ithumli haokaphok eina ithum khipākhawui tunglila kalak shiyap kakno masamphangsaklāklei thāda kupsang sākahai vang nali kachungkha ningshi. Varivara, ithum zattāki kaji program leida leifa, Varivara, na rāzangmida program hi mapung kaphā yangsāngasakmilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Na nganuida leiya da mi khipānakha machipat ngasakalu, kha katharli, shitkasangli, leikashili, kasā khavāli, kala tuimatuili shitkasangbingna ngayokhavai sālu. Tui hina saikorali sovairanu. Arui ngashun service li rāzangkahai invitees yola kala ramnao saikorali Jubilee wui ringphā shala miluishitta lei. Arui ithumli maholāk eina ringphālāk eina thanmikahai Inspiration team hi CYS Phungyarwui einana. Kala leader Celia Kashung. Opening hymn li theme song KKL number 451 yarui saikora sārumra, kala opening prayer Reverend Ngathingkhui Kamkaru, Pastor Ramphoi Baptist Church ana sāmira. Presentation atamli khareli Jubilee Committee, kakhaneli Horngam Ningshen, CYS Jubilee Convener, UBC Phungyar. Exhortation, Mr. Jonathan Jajo, former pastor, UBC Phungyar, ana khuikāmira. Kala chiwui thili special items khare sāda, Yarchonmi Mungshang, kakhaneli Sokshem Ningshen, kakathumali CBS UBC Phungyar choreography yangrumra, khamatiyali traditional fashion show CYS Chongwui eina, kala kaphangāli Mrs. Ngachawan Jajo hithāda leida lei. Closing hymn li theme song, closing prayer Mr. Titus Awungshi, Pastor Ramsophung Baptist Church. Arui yarui saikorana theme song sāda KKL number 451 opening song sāda nganingkāda sārumsa. Tangkhamangli ikhanangsai Jishuna rālaga, ameiwui kahor chi eina tangkhaman haowa. Aja imanglāli hormilu, apam saikorali hormilu. Morei pheomihai, leikashiwui kahor ina samphanga. Muiyana ngamirut. Laho. Aja imanglāli hormilu, apam saikorali hormilu. Prohona samphangda morei pheomihai, leikashiwui kahor ina samphanga. Kahor chili zatlaga khavak khavaknao samphanga. Manglāwui pangshap chi eina okathui hi horhai. Aja imanglāli hormilu, apam saikorali hormilu. Prohona samphangda morei pheomihai, leikashiwui kahor ina samphanga. Iwui vang thikhami ali ina thakta theira, awui horamei won chi mashimānda yangra. Aja imanglāli hormilu, apam saikorali hormilu. Prohona samphangda leikashiwui kahorli samphanga. Saikorana pamsa. Seihā sāsa. Wungnaobingwui awungawui ming mingzailaga, Varebingwui Varewui ming singlaga, ithumli Kasā Akhava Varivarāwui ming mingzailaga, sipu tingteila machui singda, UBC Phungyar Church zingkum 25 ngatangrāmi kahaiwui ringkaphā khamathānwui masot kachigat, laa khon eina, seihā khon eina, kala Proho nawui chānpao eina, Proho ithumna nawui mingli kok khayang kasāda khorum khangarum, Varivarā nawui ming tekmatei khavai, nawui wungram reisangmei khavai ngasā ngasakmilu. Kala Varivarā, na eina ithumwui khangashik, kala na eina ithumwui Varivarā relationship mathākhameiya Proho kazip ngasā ngasakmilu. Aruila Varivarā, Atamva kha zathaira, kha chithāi sālala, Jubilee sākachang haokida presentation wui atam makakhui masāpaimada, arui atam hitharanla khuiluishitdalei. Rikapta presentation hi ishiwui former pastor, Ojā Jonathan Jajo, ana mangāva kha kāmilu. Kala pāngran hi ishiwui yaokahomana khamimiranu. Ojā Jonathan hi UBC establish sāhailaga kharei pastor sāda church wui kachot kachāng kachungkha phungrāmida ithumli atam kasāngkha ningtonglāk eina otram ngathakahaiya ojālākna. Chieina hiwui, chiwui ringkaphā ningkashi sāda aja Jubilee atam hitharanla ali yaruina kala church na ningangtonglāk eina pāngran hi sākhangaina. Kala awui mang machila awui preiva ani, ojāni Lumreiphi Jajolila alila phaningkhaung sāda, awui memory sāda alila akha mingaida lei, chieina ojāna kha khuimilu. Kakhaneli, ishiwui stone, ishi memorial monument, jirili monument donate sāmikahaiya Pamching Ningshen and family. Kha ani Ninghorlali hora. Kha hi kaho hi eina head of the family hi awo Pamching maningna, chi maningna. Khanili hora kaho kha presentation va apreivali mira. Khiwuivang khala jiakha awui ngarai kachā, chang shimkhur akhawui akui khanina, kha chithāi sālala anili mira. Chieina awo Pamching Ningshen eina ani Ninghorla, ani khanini shokmilu. Awo Pamching eina ani Ninghorla, ani khanini shokmilu. Awo matheida leimana. Ani karāda lei, ani karāda lei. Karāda lei chi awo, huna khangarai haosa. Karāda lei, zangrāda lei chi. Oh, hi Pamching Ningshen. Ishiwui church pioneer la pioneer na, kala ajawui ngalung monument hi ana donate sākhamina. Sorry. Saikorana pāngtheingarumsa. Kakathumali, Jubilee Church na chishinlaga grand sālāk eina sāda khalei hiwui convener, Jubilee Committee wui convener na shokmilu. Reisang Ningshen. Alila pānglan sāngaida lei. Aja Jubilee hi awui involvement kachungkha leiya. Awui ning, yang, saikora, awui kathānawui lung, kathānawui azingli, ithum ot saikora ot sāngarumda, aja Jubilee success sāna chi hāngngai. Kakathumali, mataimeikapta leida khaleiya, UBC wui lungli, rarmeikap kachiya khararnaobing, zingkum 70 plus bingli teomeikha pānglan sāngaiya. Chieina, ina pāda mira, yarui alung zangsākha nganingkāmilu, usher bingna khuirāmira nathum apam. Chieina ina pātāga, nathumwui pamda khalei apamli khanganingkāmilu kaji hi, nawui ngalemli pamsābingnala kahāngmi mironlu. Aming ina pātāmiga, ishiwui usher bingna yaorāra. Maiphai Ningshen, Samuel Jajo, Honsanphi Ningshen, Thomas Ningshen, Jonah Machinao, Ngayaola Shadang, Chonthingla Machinao, Alice Jajo, Ningtipla Keishing, Philaprang Rino, Maiteola Ningshen, Luinamla Jajo, Lida Keishing, Ramthar Keishing, Rainot Ningshen, Phanitla Rino, Ningsangla Asara, Huimila Jajo, Shanghingprang Mungshang, Shiningla Mungshang, Jonah Kamodang, mathang mathang nganingkāmilu, mathang mathangda yaora, yaovāmi manlu. Levis Kamodang, Ningtharla Asara, Mary Ningshen, Rawanla Ningshen, Wantharla Soro, Vachungla Ningshen, Prangai Jajo, Paishola Keishing, Jacob Rino, Ramthala Raikhan, Tharawon Ningshen. Hibing hi UBC wui rarmeikap kajiya khararnaobing. Ithum saikorali thanpamda khalei khararnaobing jina. Then usherbingna kha yaorāmilu cho. Okay. Presentation hi aruiwui vangva hina vaisāsa, ningshire. Ringphā ngashun program atam hili, ishi CYs la, Jubilee hila tang ishi join sālaga khamayon sāhaokida, CYs vākahainala, CYs ot sāngarumkahai mibingli teomeikha da pānglan sāngai khalei haokida, ya atam khuili kahaina. Kahāng tu Jubilee va thāda, zingkum kathā phangā khare khamayon sāthuihao, chieina ot sākahai mibing hili ningshi mamisa, maphaningsa chi masāpaithukida, hithāda ningshi khami hina atam kachungkha kakhuiung sāra. Eina yaoruibingna, rāzanghaibingnala, chotdala khangarumlaga, ithumwui thuikahai atamli CYs wui khipāmeina thānhaisā, khipāmeina thānlaga CYs hi malinglai leisākhala kajila, chakmai sāngaihaokida, hithāda atam hi khuili da khaleina. Eina hili chairman sākahai hi thuikahai atamli chairman sākahai kachungkha leipamma. Kha ringkapta ina first ishiwui CYs church li laga CYs form sākhaleoda rimeikapta chairman kasā hi Amei Ringmung Machinao. A hi, ana first chairman sāmiya, ara, ava, okathuilila mawon sāthuihai, mawon sāthuihaira, thālala, athum atamli, a leida khalei atamli ithumwui CYs hi, church hi rotnalāk eina leida khalei atam tharan chili athum malung pinglāk eina, malung zanglāk eina, ningsanglāk eina, thānkhami mangā chieina, ithum CYs hi arui rāshungda, mathang mathang eina, ot sāvāda khaleina, chieina, azingli leida khalei mi kachungkha leifiya, kakhangatei katonga chi chairman sirna, kha Amei Ringmung, ithumwui first chairman sā, kala a mawon sāthuihaokida, ali special sālāk eina, awui shimkhur akhana shokmilaga, ali shina thāda pānglan sāngai. Chieina, Amei Ringmung shimkhur shokmilu. Ameiva, Amei Ralin sāda lei. Eina, laingai kani shi, ojāna, kha shokmilu, ojāna pānglan kasā mikhavai vang. Hi Amei Ringmungwui, ameiva lāka, aja ishi church wui pioneer sāpam, awui agatonala, ishiwui CYs khare chairman sāpam china. And aruila chairman wui azingli matāranglakha, secretary wui akha, first secretary pawuili miringai. Yaruina phaningkahai masāngasakngaimana, first secretary pa hili, ala Leaderson Keishing, ala mawon sāthuihaina, ta athum ringda khalei atambingli, ithumwui CYs mathālāk eina ot sāmihai kasāwui, sakmai ningshi chi, awui shimkhur akhana rālaga rākhuimilu, amei Leaderson. Hi shurāda khalei hi amei Leaderson wui apreiva lāka, ishiwui church li active sālāk kahai preivana. Ara, aja rāshungda, sāvākahai chairman bingli ina aming mathangthang pātāmira, chieina nathumbingna hi stage li shokmilaga, pulap sāda mimingai, mimika, hili Yolala zangra. Ithumli sāi kazābingli phathuikahai, shimpānkahai kachungkha zangpamdalei, athumbingli rāzangser leira, rāzangser leira kaji chān leipamdalei. And kakhaneli, Achon Pilori Kapai, Reda Jajone. Ara Kapaili vāhai sāne. Chieina Reda wui eina hāngra Achon Pilori Jajo. Achon Pilori Jajo shokmilu, amei Phungre Ningshen. Achon Kahorwon Ningshen. Reda wui eina hāngko shang hi. Amei Ungam. Amei Ungam. Amei Thanmi Siro. Thochingam Mungshang. Filler Keishing. Kharnethan Rino. Hili ara chairman wuili khanaowa, khanaowa jiakha chi term hili arui phungda khalei, khanuithot sā active sālāk kahai chairman akhane, akhali vang eina aja ishiwui Jubilee hiwui Yoringlawui activities hi mathālāk eina sāda khalei hi, arui phungda khalei, ikdo Amos Kamei. Akhali vang eina jilali, awui ngachang kahaina, awui ningkasang vang eina ithum hi mathālāk eina yanglāk eina sāda khaleine, ena yaruina pangmeida pangphemilu vangla. Ishiwui hi chairman and secretary sākasābing mangli khami kasāne. Arui hi special sākahai chang kachon hi. Ena arui ishi secretary sākahaibing, kakhaneli Thangmeiwon Ningshen. Thangmeiwon Ningshen, ishāchon chang. Chieina shimkhur shokmilu. Thotchishang Rino. Victor Mungshang. Shangreingam Jajo. Vareyo Chithung. Philachon Rino. Peimila Jajo. Ayao Keishing. Reingamphi Chithung. Ungreiphi. Ungreiphi Chithung. Hi arui chairman sāmihai kasā, secretary sāmihai kasāwui vang eina, aja ithumwui CYC zingkum matakhak kashung haira kaji chi athumbingna otram phungmihai kasāwui vang eina katheine, ena phungmihai kasā, chairman sāmihai kasā, secretary sāmihai kasābingli, ithum arui leida khalei CYC wui through eina ringkaphā salam kachungkha midalei, nathum khaleiwui vang eina, aja ithum CYC la 25 years wui anniversary mayon, khamayon samphang kashapne kajiwui ringphāli mi salam hāngchiphun shitdalei. Ena aruila Thotchang Rino, Thotchang Rino wui lang le. Khipā marākhuida no. Shangreingam, Shangmi. Shangmi kakhuimihaolu. Aruila, arui mikahai present bing chi, chairman kala secretary li mikahai hi, ithumwui Jubilee vang eina, aja ithumwui Jubilee leida khalei, CYS Women Church na leida khalei katonga ngarumlaga na, CYS wui ot sārungkahai chairman secretary bingli khamine. Ena arui ithum kakhane hi ishi CYS vang eina, CYS vang eina akha milifra milifki leida khaleine. Hi milifki chipa hina khikhala jiakha chairman secretary pa maningla, chuikahai zingkum kathā phangā alung hili executive sākahai katongali, CYS vang eina teomeikha pānglan sāngai chi kasāne. Order kateonao mang hiva, kha hili sak, hili Ot hiwui value khikhala jiakha, nana rākazang atamli, tara kasā darkar sāakha, flask darkar sāi. Ana hi tara kasā, nawui tara kasā phumlaga, hailaga, sāda mangching khavai. Phasāli kachot kakhanang khalei atamli relax sāshon khavai vangda, flask hi machuklaga ishi CYS vāshina thuikahai executive katongkhali milākra jikahaina hi. Chieina arui hi ina aming pākatā eina ngasoda, athumbingli stage li marong ron rāmilu, laga hi rākhuimi khavai vang. Kala hili pākatā athum hāngli, shimkhur mazangsā leisākhala, mi mashā maleisālala shimkhurna rākhuimilu kajipa hila yarui tongli hithāda hāngngai. Khareli, Yangmaso Konghar. Khareli Yangmaso Konghar. Hili mawon sākahaili kachungkha zangpamda lei, Ama Horching Jajo. Horching Jajo. Shinmi Konghar. Honchingla Keishing. Slovinka Jajo. Ojāna kang istai. Ojāna ishi atam hili, pastor sākasā atamli, naongalāvanala ishi CYS wui executive sāsāhaokida, naongalāvawui zakmai sāda ojāna khuikhimli dai ishi ojā Jonathan na. Primrose Ningshen. Primrose Ningshen. Luckyson Ningshen. Luckyson Ningshen, Shangmi Jajo. Shangmi Jajo. Mingreyao Rino. Mingreyao Rino. Mingreyao Rino maramla. Themrewon Awungshi. Themrewon Awungshi. Shanreiphi Ningshen. Pamthing Konghar. Pamthing Konghar. Hardwill Keishing. Themchuila Rino. Songam Jajo. Songam Jajo. Ngachawon Jajo. Hila Ningshen ikhara Jajo won ngaisāne. Pemrela Jajo. Pemrela Jajo. Themreshang Siro. Sopemla Ramshang. Sopemla Ramshang. Masophi. Masophi. Ungshungmi Keishing. Ungshungmi Keishing. Omega Rino. Thothan Kamei. Chumeshang Jajo. Thothan Kamei. Chumeshang Jajo. Sochipem Keishing. Leishi Mangkung. Leishi Mangkung. Ngamrechon Mayuri. Kelvin Ramshang. Tharawon Jajo. Philawon Jajo. Tuishim Siro. Tuishim Siro. Yurthingchon MS. Yurthingchon MS. Singsophi Keishing. Singsophi Keishing. Chingriyui Jajo. Lansingmi Jajo. Celia Kashung. Thanchokmi Ramshang. Thanchokmi Ramshang. Mayarin Shaiza. Mayarin Shaiza. Worin Konghar. Worin Konghar. Shangam Jajo. Shangam Jajo. Thoton Keishing. Thoton Keishing. Taki Ningshen. Taki Ningshen. Chingmiwon Jajo. Sochanphi Ningshen. Sochanphi Ningshen. Thotsingphi Jajo. Philachui Shaiza. Philachui Shaiza. Themso Asara. Themso Asara. Siliki Machinao. Siliki Machinao. Ngamchui Siro. Ngamchui Siro. Shingreichan Shaiza. Shingreichan Shaiza. Ramreingam Ningshen. Thama. Executive sāngarumkahaili makapai, mavākashung teomeikha zangsālapai. Kahāngda ishiwui history record leida khalei ishiwui thuikahai atam record teomeikha da mei chuikatāli, kateokha, kathei kai kapan khalei kahai sāne, chiwui eina ne. Chieina list la kasang zangwa, kai Horngam. Horngam da, i misali la akha mira da hāngdalei. Chieina asi i mahāngse pharak tai, i lavaishi, ina Jubilee wui convener sālaga mathāda ot lam sāramda mungpamdi khayākki da ningshan sāching sāne. Kha milakha jo khuihaili tai. Ishi CYS vak einava presentation hina kukum sāhaora. Yaruina acham zangla khangayong ningshi. Ara ithumna program mathang zatākhavai exhortation atam hi Mister Jonathan Jajo, former pastor, UBC, ana atam khuimihaoranu. Ili ning katatlāk haowa. Ishi UBC phungyarwui ngashun service atam eina iram Shokokwui Yolawui service atam hi ngaraichā kahaina. Pung 11li haophok thuithui kahaina. Chishong chi Yolali somi khavai ili program sanghaidalei. Hishong hi jiakha exaltation kasat kasang atam sanghao jida iramliva aya ngashun, ui sāran kasā kachang haola, UBC phungyar pali shokhaora da ina yamshok kahaina. Kha Shokoklila phaningunglaga ning maringphālākmana. Kathāda shokda leini khala kaji phaninga. Tharano shokhai chi, shokhaina, i khani masāpaimada kajiwui vangna. Rimeikapta iwui khayāshi khangayiya UBC Phungyar Pastor, Program Committees, kala church member saikorali iwui ringkaphā, iwui ningkashi hāngda lei. Kakhane sāda phanitwui matuimibing, arui hiliva kala makathei thā, kha program liva kachungkha theiya, kateowa town na. Kha town church jiakha chiva ishi maningluimana jang, thālala town li kapama akhana. Teolāk kahaiya church na. Thālala, iwui vangva, i maningla, i kathā chungkhamiwui vangva, hi ringphālāk kahai akhana da khuiya iva. Ja, khongnai ramnaobing katonga ngasopamserlaga, azak theikhangarok mang eina ngasokapama. Jang, town nao akhana. Ngakhei khang eina Meitei mayang manat lom eina khalei makhaning thāya ithum hi. Ithum azak theikhangarok mang ngasopamlaga khaleiya town nao akha sāda leishilāka, ringphālāka. UBC lengkakā atam chi mamalaipaimana jang khamalaiva. Chili chotngarum kahai, khanang ngarum kahai, malung ringngarum kahai, kachungkha ithum phaningngarumserda lei. Kateokha wuk kakhanangla samphanga, malung kharing kajila samphanga, khangachee khangacham kajila samphanga, ashee kashok thāda ot kasā, shim kasā, church building sākazat hi kathāwui eina ashee kashok kathāla kachungkhala samphangrokserda lei. Saikora chi mamalaimana. Phaningsera. Kha khongnai ramnao mateila ithumli katommiserda, kasatsangmiserda, ngachonrāmiserda, kayākha khangachee khangacham, kharit khangaveng phunglala ninglum turai. Nathumwui kakatom, ayarwui kakatom, khongnaiwui kakatom leida leilakha eina tangda mangacheemana jang da ithum phaningungchinga. Kala chitharan UBC wui khararnao kasā ithumwui chānsā hapmeithui kaji akhava china. Ithumna kayākha kharit khangaveng matuilala ngazeklala khongnai ramnaobingna katomda leiya kaji hi ithum phaningchinga kajina. Chieina khongnai ramnaobing, arui hili delegates rālala athum kachungkha zangda leira. Khangateili vāsang kaphungpa mang maningla, aja UBC wui khare 25 kakashungwui jubilee hi nangsi kajiva, arui hi leisi kajiva, kayākha ringphārakhala da phaningkhui. Kha maleithura. Reverend Makanmi Rimai, local pastor, local shong pastor sākasā. A thangkha, hili pastor sāmānlaga kharā maningmana. Resign unghailaga rāluishitda iwuili yaorāra sāi. Ini hunakha khararchan sāpamda ana kahāng, Ojā Jonathan, na ringphālāk haira. Na khayākalāk haira. Na kala mahailāk haira. Khikhala chila UBC khare pastor sākhami na record mathānhaira kho, da rāhānglaga unghaowa. Ma kachimeili, Varivarāwui sokhami pāmangli kahāngka, mikumowui mangālila sokhami, khamahai samphangnika khala kajipa, ina maphaningvāluimana, ani kahāng tui chimang thāda kaphaning, phaningda khaleina. Kha ina arui Hili nganingra, shok nganingra kaji program katheina ina phaningungli, oh, Ojā Makanmina na mahainai. Na sokhami samphanghaira da hāngda khalei chi hila kayākhana chang da phaningkhui. UBC Phungyarwui Silver Jubilee li, ili hikathā kasat kasang atam samphang khangasak kaji hiva, kateo otna thānlaga, UBC Phungyar athumwui thotbingna thānlaga leida khalei saikora theilaga, ina hi hāngngai kaji, inaongarā, irangarā, 25 years Silver Jubilee hi nana semkakhuiva maningmana kajiva kha phaningmilu. China kha mayāmilu jo. Ina semkakhuina machilākalu. Hiva nashāva, nashāvā, nashāmei thuikahaibing, kala arui arui leida khaleiya, athang hāngda khalei 70 years plus bingna phākashok chi, chieina athum saikorali phaningkhaung atam hitharan, nathumna chili khayākashi mida, ningkashila mipamda lei, leilala maleilala mipamda lei. I Preiva Lumreiphi hili kasāngkhala ngasopamma, zingkum 6, kashini kum, iniva hili pamma, pampaiya, zingkum 8 hili ngasopampaiya, ma iva naramli kuphaira kada phaningsai maningmana. Athumli eina tangdala, i Preivali eina tangdala phaningungmida khalei hiya, ningyāng, matakhak kahai ningyāngkhaung akhana. Ina shitsanga. Aja nathumna saklāk eina phaningkhuida sāda khalei, khayākā ngasakda khalei, ningyāng ungngasakda khalei, church phākashokli, lingkakāli, kazangbingli khayākālāk shilāk eina phaningungmida khalei, athumwui ara azā naobing chi akhama nali, ajawui kathānabingli shāna makakhui ningkashi tui hāngpapamra kho. Khikhalajila, nana aja sāsangmi kahaiwui sāman chi, nawui history chi, nawui, athumwui, aja makhalei ava avā, makhaleibingwui anaongarābing, arangarābingna nathumwui history thuikapishokluira. Chithāda mathang maron eina kapi khangarokna. History chi chang, mathang maron eina kapi khangarokna. Ringphāya, nathumna aja saklāk eina phaningkhami chi, akhama athumwui naobingna nathumwui history saklāk eina kapimiluishitra kaji mamalailu. Athang ina thāda hila, thāda ma, huna khangarumsang khangayā akhana, Ojā Yangmili ishi UBC Phungyarwui preinaobingna laa sākazat kathā thā chi, Ojā Yangmiwui laa chungkhamei thāi. Iva khamalaila malaisāra, thālala tune chi awui style thāsāra, thāda thei kajina. Chieina Ojā Yangmiwui laana kaji ili phaningching ngasaka, leishinaiya. Chieina Ojā Yangmili samphang eina, nawui talent phāyon hailaga zatda lei kho da, iva Ukhrulli samphanglala chi hāng, kali samphanglala chi hānga. Nawui laa leikashi, leikashi sāsanghailaga, nana church li order mangathāla, ngateida zat, thāda Vareshi masālaga chipa maningmana chang. Kha nawui line chipa chili mazatla, ngateida zatda khalei chi, i maringphāmana da iva ali hāngching. Athangla hānghaira. Aman kasaka ot mangāna da khui iva. Chieina ningshiya, aruila chikathā kachungkha sāmifulo kaji hila phaningungda lei thāda. Arui athang ini samphanghaida chi phaningkhaung chi thāda hāngkashokna. Zingkum 50 Jubilee la samphangra chang, mashotlākla samphangra, rā mayonra. Kha chipa chiva hili arui nganingda khaleipa hiya mashitsangpaithura chang, ava mashitsangmana. Kha shitsanga kaja, amingva leisāfulapai, pāshok rāsāfulapai. Chiwui vang ringphai. Kala chiwui vang UBC mahaimeiranu dala hāngsangngai. Bible text akha. First Peter chapter 2 verse 10 chi akhashida pāshokngai. Atam akhali nathum Varewui mi mangasāsāmana, kha ara awui mibingna. Atam akhali nathum awui lukhamashan matheisāmana, kha ara nathum theihaira. UBC li hāngngailāka iva hi. Ithum hithāda church masāphokranglakha, Vareshinao manga, thāla church mahaophokrang sāthuda, ithumwui kakhanang. Chang. Rā local shongna church leisāhaoda, kanta kang, kang, kang da shaolala, ithum hishong hiya bazar puiting eina, thāda pamkasā, mavareshinao thāda pamkasā, kathā chi, ning sāzalāka chang. Maleithumada kajinda, Ojā Changpuwui naopa chi khipā sāda. Ha, Stanhope. Ojā Stanhope, iwuili thāda marak riarda, Ojā worship sāsa. Worship sāsa da, ili rāngaso rāhao chi chini. Chikathā atam, mavareshi thāda pamkasā, sokhami masamkaphang thāda leikasā ithumbing, achiva UBC phungyarda lingkalaga, Golden, Silver Jubilee mayonda khalei church pemting eina leida khalei khongnai church katongkha ngachaili hakmeikap kaji church ngasāda, khayākalāk eina pamda khalei saikora phaninglaga, achiva kahora church, sokhamiya church ngasāhaira kajili khipānakha maningmana, machilākmara. Maringphākhala da ngahānlala ringphāya jisāra, ningyāng sāda lei. Nathum khararnaola naoshinaola ningyāng ngarok sāda lei UBC khalei. Ishiwui theme li, Jesus, the light of the world. Jishu okathuiwui kahorna. Kahor jiakha zimikwui, sirāwui, kachāngwui kahor chila kahor akhana. Kha hāngda khalei hipa hiva chi maningmana. Chang, chipa chi maningmana. Vareshiwui kahor hili kahāngna. Achiva UBC wui mibing hi church li kakazip mang maningla bazar li theilala horlāka. Mashoilākla a youth wui, women wui, church wui committee zangda leira da phaninglaga khayāshilāka. Yangngailāka. Khayākalāka. Chi Varivarāwui kahor chi chipa china, Jishu Khristawui kahor chi chipa china. Maleiranglakhava ithum bazar li samkaphang chi mayangkāngai ngarokmada, mayanglei ngarokmada, tan ngarokda, khipāna khipāli khayāshida mayangra, church maleithumada chang. Arashungla matararthu, matāngaithu chida, ithum bazar li nganingkapambing mayangkā ngarokngaimana. Kha chiva bazar li nali kathei chi khayākānna da thei. Chi Vare Jishu Khristawui kahor kaji chi, chi kahāngna. Ina Bible text akha pāshok kahai chila, nathum atam akhaliva mavareshi kathā thāda leisāya, achiva Vareshi sāhaira. Chang, achiva nathum khipākhawui azingli maleimana. Ningyānglāk kahai church member ngasāhaira. Atam akhaliva church li, local church li, local li church ngavāsāya. Town li church maleisāmana. Kha achiva local wui chiva kateovashi ngasāhaira. Kahaka church va town church li leiserhaira kajina. Chili UBC phungyarla akhana. Chikathā haklāk kahaiya UBC church phungyarwui pastor akhana kaji hi. Athang Ojā Makanmina kahāng thāda, Ojā Jonathan na pastor sāmi kharena kala khamei kho, na khayāka kho, chi phaningching, ningyānglāka chila. Chieina, UBC phungyar, nathum arui hi eina mavaila malingmei, pingpongmei, Vareshi sātheimeida kasāya church ngasālāklu cho. Kala hikathā mi ashangva kaziplaga khokkha yangkha sāda kakazip hili Varivara zanga kajila mamalaimilākalu. Nana Varivara, Varivara da chara tāda mapi mapamla seihā sā masālala, nathum UBC khokkha sāpamhaiakha, chili nathumli Varivara thāda leishonra, zangshonra, awui sokhami leishonra kaji hi mamalailu. Nathum saikorali Varivarawui sokhami aruila khanao eina tangdala leichingranu, ningshire. Ojāna ithumli mathālāk eina kasaksakmi kahai vang ningshire, Ojāli Varena somichingranu. Ara ithum special items nganāngarum yangngarum khavai sāsa, khareli Miss Yarchonmi Mungshang, kakhaneli CBS UBC Phungyar, ashina choreography sāmira, kakathumali Mister Shoksem Ningshen, ana musical piece, khamatiyali traditional fashion show, siwa. Sokhami mirin lungli okthuida, nana ngaranmi kahai Yao Jubilee. Rāshungda zanghaira, hiwui lungli nawui sokhami poli. Jubilee wui talukhon ringkaphā manglāwui zatkhang, ramnaowui sokhami yorlawui leikashi, Varewui sokhami ngarumsangmilu. Kaphung makānda zatthi kahaiva, nali ruikhui khavai shim rarsa. sangkhavai ram. Leishichingda leikho, ngashanung michinglu, nawui ava ramli. Jubilee wui talukhon, ringkaphā manglāwui zatkhang, ramnaowui sokhami. Yorlawui leikashi, Varewui sokhami, ngarumsangmilu. Ringkaphā Jubilee, Hallelujah vaosa, narkahaibingna shālaga, Vareli masochikat, Vareli masochikat. Ha, ha, hallelujah. Ha, ha, hallelujah. Vareli masochikat, Vareli masochikat. Ha, ha, hallelujah. Thank you. Pātākahai thingnāva shonshokluira, mahanungpai zatkahai iwui pheikai. Ngashanung leishimei iwui avāramli, leishiya avāram. Ili pharāsangkahai avāram chili, makahaora ramwui. One, two, three. Ku Jesu, Ku Jesu, CBS pashili kachungkha ningshire, ara kakathumali Mister Shoksem Ningshen. Shoksem Ningshen na tamkhuimiranu. A hi classical guitar tamda khalei kasāna, grade 3 tamda lei, tam mahunda lei, ana musical piece sāchitheira. Rimeikapta hikathā phākhamtai kala kahaka atam khamiwui vang Vareli ningshiya. I hi tamkhui shikhui chaokahaila maningthuda tamhunda khalei sāhaida khangui langkahai, henkahai, vātkahaila zangra kha thāsālala nathumna chipemsangmida nganāmilu kaji hāngkhangaina. Kala ina khongki kaji hymnal na. Ishi Sir Wungrumsona arrange sākhamina hymnal hi. Mr. Soksham Ningshen na mathālāk eina perform sāmikahai vang ningshire, awui tamchida khalei chilila Varena somida mangā vākhamei ngasāranu. Ara CYS UBC Phungyar vāshili atam midalei. Christian Youth Society na arui traditional attire show shokkada leida khalei hi, ithum khangachāwui fashion parade eina shok kaji maningmana, kha Tangkhul luiramli leida khalei kashanbing hi eina ithumna display sāmi kajina. Hili display sāmi kaji kashanwui amingbingna Seichang kashan, Kongra kashan, Phangyai kashan, Kamo kashan, Rose kashan, Yangra kashan, Luingamla kashan, Phorei kashan, Ngarumsak kashan, Ruku kashan, Sampheirok kashan, Centenary kashan, kala Ruth kashan hibing hina. Yaruina kakatom eina ngasoda yangngarumsa ningshilāk haira. Christian Youth Society na mathālāk, ningyāng unglāk eina fashion show shok chitheimi kahai chiwui vang ningshi kachangkhat haira. Ishi Youth Society malingmeiranu. Kala ara khanaowa special item sāda Mrs. Ngachawan Jajo ana atam khuimiranu. Hello. Arui ina sākida khalei laa hi, ishi aruirui pastor sāda khalei, UBC wui pastor sāda khalei Reverend, Doctor Reverend Somi Jajo na compose kasā laana. O Proho Khrista Jishu, iwui wuklungwui kaphung hili wanmilu, shirui lily thāda. Nana wuklungwui shirui lily na, lily wuklungwui shirui lily. Kasā Akhava, nawui pāngthem lāka phaningda i ningna mavāshungrarma. Wanyur akha mangwui kahor hinala ram hili tematei ngasaka khalei. O Proho Khrista Jishu, iwui wuklungwui kaphung hili wanmilu, shirui lily thāda. Nana wuklungwui shirui lily na, lily wuklungwui shirui lily. Chānsam kapā wanyurwui ngachaili, iram kaphung ningrawan shirui lily. Wanpamna mangacheingai kaji phalu, wanshivarwui ngachaili O Mai Lemphi. O Proho Khrista Jishu, iwui wuklungwui kaphung hili wanmilu, shirui lily thāda. Nana wuklungwui shirui lily na, lily wuklungwui shirui lily. Lily wuklungwui shirui lily. Mrs. Ngachawan Jajo li ningshihaira, kala ishi Pastor lila ningshida lei. Arui ishi secretary li atam mida lei. Program makupchaoranglakha, ashama ngazin vak zatvāki kaji program hi hunakha hāngsaida lei. Choir seat hi PNCF choir na pamira. Leader hi Miss Phamichon Chithung ana thānmira. Opening hymn hi Jubilee wui theme song chi sāpamra. Opening prayer hi Doctor Wormatai Shinglai, Pastor, South Laoshing Baptist Church. Special items kathum leida lei. Khare sāda CBS UBC phungyar, kakhaneli Mistress Ayuilawui eina, kala kakathumali CYS UBC phungyar. Scripture reader hi Miss Sonim Keishing, speaker na Reverend Soreingam Ningshen, awui topic na The Year of Jubilee. Closing hymn li Khokhrumlali 460, closing prayer hi Reverend Phungning Asai, Pastor, Alang Baptist Church. Aruili rākazipda khalei thāda, ashama ngazin vakla, yarui saikorana atam chālāk eina rāzangmilu kaji hi pongaida lei, ningshi. Ishi program li sharuk khuikahai saikora, kala mataimeida special items li sharuk khuikahai saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ara program ngachangsang khavai closing hymn hi theme song, Jubilee wui theme song, KKL number 451, yarui saikora sāngarumra. Hi sākupcham hailaga closing prayer sāda Mister Titus Awungshi, Pastor, Ramsophung Baptist Church ana rāsāmira. Laa hi masāchangranglakha kachithei akha sāda lei kajiya program kuphailaga yarui saikora ayarli chā ngarānmihaida lei, kala closing prayer vana chāwui vangla sāminaranu. Saikora nganingkāda 451 sāngarumsa. Seihā sāsa. Jishu nana okathuiwui kahor ngasā kahaiwui vang, ithumli leishilāk eina hokhuida, kahornao sāngasakda, aja kahor lungli okthui ngasakda khalei nawui naongarābingna apong ngatei ngatāda nana lemmetmi kahai chi, ringphākhailāk kahai Union Baptist Church Phungyarwui Silver Jubilee ngashun hili youth wui session sāda singkalaga, Proho apong ngatei ngatāda sāchithei kahai saikora china nawui ming tekmatei khavai ngasāda ithum kachivawui vangla sokhami ngasāngasak haira. Prohowui sokhami shakzā phungda kathara shim hiwui eina ringphālāk eina chihomida, shebabingna kala church na leishilāk eina ngarānmida khalei sokhami chākhamui ringphālāk eina ithum khuiluishitke. Ithum kachivawui vang phasāli kathok kachir samphangkakhui mirin kathar shakzā kakhui ngasāngasakmilu da ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khrista ming singda seihā kasāna. Amen. Hello. Kachithei akha sāke.